إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jamaah Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Sesungguhnya takwa adalah wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah engkau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dalam keadaan engkau beragama Islam, menyerahkan sepenuhnya diri ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa adalah wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi' sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bertakwalah engkau dimanapun engkau berada, dan ikutilah setiap keburukan dengan kebaikan, sehingga kebaikan menghapuskan keburukan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, dan bergaulilah manusia, bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Karena takwa adalah wasiat Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kita, yang telah memberikan rezeki kepada kita. Dan takwa adalah wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita jadikan sebagai panutan. Maka sudah seharusnya kita sebagai seorang muslim mengutamakan, memprioritaskan ketakwaan dalam kehidupan kita. Lalu apa sebenarnya itu takwa? Para ulama menjelaskan, at-taqwa an ta'mal bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju sawab Allah, wa an tatruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah.
Apa itu takwa? Takwa adalah kita mentaati Allah Subhanahu wa taala, mengamalkan perintah Allah Subhanahu wa taala ala nurin minallah, atas cahaya dari Allah Subhanahu wa taala, atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Tarju sawaballah, dengan niat mengharapkan pahala hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Wa anta tatraka ma'siyatullah, dan kita meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala ala nurin minallah, atas cahaya dari Allah, atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Takhafu iqaballahi taala, dengan niat karena kita takut dengan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah takwa yang dijelaskan oleh banyak dari para ulama. Maka kita benar-benar dikatakan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita mentaati Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala dengan didasari atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah mengapa Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Mulk, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah berfirman, dialah Allah yang telah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kita, siapa yang paling baik di antara kita amalannya? Siapakah yang paling baik amalannya di antara kita? Al-Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala menjelaskan siapakah yang paling baik amalannya. Beliau berkata, innal amala idza kana khalisan wa lam yakun shawaba lam yuqbal, wa innal amala idza kana shawaba walam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Fal khalisu ay yakuna lillah was sawabu ay yakuna ala sunnah. Sesungguhnya amalan apabila kita mengamalkannya dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, akan tapi tidak benar, maka amalan tersebut tertolak. Dan begitu juga sebaliknya, apabila amalan yang kita amalkan sudah benar, akan tetapi tidak ikhlas ditujukan untuk Allah Subhanahu wa taala, maka amalan tersebut juga akan tertolak. Hatta yakuna khalisan shawaba, hingga amalan kita benar-benar ikhlas dan benar. Fal khalisu ay yakuna lillah, dan amalan yang ikhlas, amalan yang kita tunjukkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Was-sawabu ay yakuna ala sunnah, dan amalan yang benar adalah amalan yang didasari atas petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengikhlaskan peribadahan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan tidaklah mereka diperintahkan kecuali untuk mengikhlaskan peribadahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa rad." Dalam hadis riwayat Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha, barang siapa yang beramal dengan suatu amalan yang tidak ada contohnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka amalan tersebut akan tertolak. Dan inilah takwa, ketika kita beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita beribadah sesuai dengan ajaran tuntunan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang Allah maksudkan dengan
agar kita bertakwa dengan sebenar-benarnya takwa. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. As'alullah al-karim Rabbal arshil azim ayatawallana fid dunya wal akhirah wa yaj'alana mimman idza u'tiya syakara wa idza butuliya sabara wa idza aznaba istaghfara fa inna haula'i thalath unwanus sa'adah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjaga kita semuanya, dan agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai seorang hamba yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikala kita mendapat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, dan yang selalu bersabar ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi hamba yang selalu beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kita berbuat dosa. Karena 3 hal inilah yang menumbuhkan kebahagiaan dalam hidup kita. Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Itulah mengapa kita sebagai seorang muslim harus selalu berusaha bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Harus selalu berusaha menghiasi setiap amalan kita dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan kita mengikhlaskan peribadahan kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap amalan kita, maka disitulah amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan disitulah amalan kita dianggap sebagai amalan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan disitulah letak bahwasanya kita telah berusaha untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Maka jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, marilah kita berlomba-lomba untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maka berbekalah, sesungguhnya bekal yang terbaik adalah dengan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita hidup di dunia hanya sementara. Itulah mengapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiri sabil. Hiduplah engkau di dunia seakan-akan engkau adalah orang asing dan orang yang menyeberangi jalan hanya sebentar. Maka di kehidupan yang sebentar ini, marilah kita berusaha berlomba, siapakah yang mendapatkan amal yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan siapakah yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa adalah sebaik-baik bekal kita setelah kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tidak bermanfaat harta dan anak-anak illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang menemui Allah Subhanahu wa taala
dengan hati yang selamat. Hati yang selamat adalah hati yang selalu dihiasi dengan takwa, dihiasi dengan selalu mengikhlaskan amalan kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa adalah solusi setiap masalah yang kita hadapi. Apapun masalahnya. Kita sedang diuji dengan istri, atau dengan anak, atau dengan tetangga, atau dengan saudara, rekan kerja, apapun masalahnya, diuji dengan sempitnya ekonomi, maka takwa adalah satu-satunya solusi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan berikan jalan keluar dan akan memberikan rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Inilah dahsyatnya manfaat dari takwa yang akan kita rasakan apabila kita berusaha untuk selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzubika minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma inna na'udzubika min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Aqimus shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad